Ertu á leiðinni út? Það alltaf ódýrara að bóka bílastæði við Keflavíkurflugvöll fyrirfram á kefairport.is. Einfaldaðu lífið, tryggðu þér stæðið og borgaðu minna í leiðinni. Komið sæl og velkomin í Suðurnesja Magasín. Í Hrekkjavöku viku við hæfi að kíkja á Hrekkjavöku heimili. Hún Sigga Dögg kynfræðingur mikil áhuga kona Hrekkjavökuna og skreytir heimilið með hrollvekjandi skrauti. Í þættinum líka mjög áhrifaríkt viðtal við 30 Njarðvíking sem aftur komin á réttan stað í lífinu eftir að hafa sokkið djúpt í heim fíknar. Njarðvíkingurinn Elvar Þór Guðbjartsson á að baki 11 innlagnir á Vog ásamt öðrum meðferðarúrræðum. Hann byrjaði að nota áfengi fermingaraldur og eftir það fór snjóboltinn að rúlla. Hann fór að heiman 17 ára gamall og átti ekki heimili að kalla næsta tæpa áratuginn. Hann hefur horft upp á marga vini sína að taka eigið líf. Fjölskylda hans hefur borið þunga byrði sökum lífernis hans og nú burðast hann með að fyrirgefa sjálfum sér. Elvar hefur fundið köllun sína í kvikmyndagerð. Hann fann griðastað í Kvikmyndaskóla Íslands og segir skólan hafa verið líflínu sína. Eyþór Sæmundsson ræddi við Elvar og spurði hann fyrst út í kvikmyndanámið. Grunaði einhvern tímann eða hugsaðir að myndir fara þessa leið? Að fara að læra þetta eða skapa? Aldrei í lífinu mínu, sko, þú veist. Og einhvern veginn, raunveruleiki minn í dag var fjarstæður draumur þegar ég er 16 ára gamall, sko. Þú veist, það var náttúrulega átt á þeim tíma að það sko 14 ári síðan þegar þú sagðist alltaf að gera kvikmyndir. Það var svolítið bara sagt, sko, viltu ekki hafa raunhæfa drauma í lífinu, skilju. Þú veist, á þeim tíma var þetta svolítið þannig. Það ekki fyrir en eftir það sem þetta fyrir að vera svona stórt og miklir möguleikar í þessum iðnaði. En núna, þú ert nýútskrifaður, 30. Já. Þannig að þetta svona, þú ert komin á einhverja leið með þetta. Algjörlega. En þú fer svolítið grýtta leið kannski að þessu. Já, algjörlega, sko, algjörlega. Það tók mér mjög langan tíma að uppgötva sjálfa mig og ég raun og veru að átta mig á því hvað það var sem ég vildi úr lífinu mínu, sko. Þú veist, ég var rosalega týndur í mörg ár, sko. Og þegar ég fer í meðferð hjá SÁÁ ég er 28 ára gamall og þegar ég er búinn þar þá sit ég uppi með þá spurningu hvað ætla ég að gera öðruvísi núna. Margoft búinn að reyna og aldrei náð neinum árangri eða neitt þannig og ég spurði sjálf mig hvað ætla ég að gera öðruvísi núna í þetta skiptið og þá fór ég einmitt að hugsa tilbaka. Og mér finnst það mjög mikilvægt, ég tala oft það í dag, mjög mikilvægt að þegar fólk er í þessum aðstæðum eins og ég, að hugsa tilbaka hver þú varst fyrir allt. Og fyrir mér þá var það kvikmyndaáhugamaður, númer 1, 2 og 3, það hefur alltaf verið fylgt mér í gegnum tíðina. Þú veist, ég var sá sem var út á sjó og ég svaf freka 3 tíma á frívaktinu minni til að geta hort á eina bíómynd á henni, sko, heldur en að vera vel út hvíldur. Hverju breytti þetta fyrir þig að komast þarna inn? Þetta breytti, sko, þú veist, eins og ég sagði þegar ég var með útskrifa, sko, þú veist, að skólinn var svolítið líflína mín. Þú veist, þetta var einhvern veginn, þetta var staður þar sem, sko, ég var ekki dæmdur fyrir fortíðina mína. Þetta var staður þar sem ég var frekar fagnað til að segja sögur eða nýta innblásturinn í það að skapa eitthvað úr þessu, skilju, öllum, út af því að það er ekkert beint hægt að segja að maður sem lifði lífi eins og ég, þó maður var ekkert sá, þú veist, þótt að það margt sem hefði getað farið verra að þetta er ekki beint fallegt líf. Þér líður aldrei vel í raun og veru þegar þú ert í stöðu og ástandi að reyna að deyfa þig, sko. Þannig líður manni aldrei vel, sko. Mér finnst ömurlegt að svona er heimurinn sem við búum í dag. Eins og við vorum að ræða hérna áður, sko. Þú veist, það var á 3 mánaða tímabili í fyrra, það voru 5 vinir mínir sem tóku sitt eigið líf út af því að þeir sá ekki fyrir endanum á veikleikunum sínum. Þeir sá ekki fyrir endanum og það varð einhvern veginn lausnin að taka sitt eigið líf. Hversu skelfilegt er það ef það er ástandið. Og það er eitthvað sem mig persónulega langar að geta breytt í þjóðfélaginu.
Við förum kannski aðeins í þá sögu, þína sögu. Já. Byrjar ungur að drekka og neyta vímuefna. Já. Ég í raun og veru, ég ætli sé ekki í kringum 15 ára þegar ég leiddur út í vímuefni. Ég er komin út í það. Ég byrjaði að drekka mjög illa, mjög snemma. Kringum 13 ára aldur, þá voru þetta sko, þá voru bara, þá var maður farin að bíða eftir næstu helgi og tala síðustu helgi. Það var bara orðið þannig. Svo við spyrjum nú kannski bara einmitt strax, ef þú horfir núna tilbaka, veistu einhver ástæði fyrir því? Á hverju þú byrjar svona snemma þetta, á hverju á þetta svona vel við þig? Er eitthvað undirliggjandi hérna sem að... Ég held að það hafi bara verið sko ætíð einhvern veginn lítið sjálfsmat jafnvel sko. Þú veist, það fullt af svona hlutum sem eiga, þú veist, þegar þú byrjar að drekka á þetta þá allt í einu ert orðinn sprunginn út, hressi, finni og skemmtilegi skiljuðu, þú veist, þegar þú varst einhvern veginn svona meira kvíðinn og ekki alveg viss sjálfa þig þegar þú varst edrú sko, þú veist, og það var auðveld lausn og síðan er þetta alltaf bara á þessum tíma töffaraskapur, skiljuðu. Þú veist, mér er alveg sama, þú veist, sama hvað hver segir sko, þú veist, ég byrjaði ekkert að reykja sígarettur út af mér fannst það svo ógeðslega gott, ég var fárveikur eftir fyrstu sígarettuna mína, ælandi út í móa en strax var hann að taka það upp, skilur, út af því að það var töffararnir að fara í göngustíginn að reykja, skilur, þú veist, það er bara þannig, sko. Og hvernig þróast þetta þarna hjá þér, eins og þú segir, þú byrjar fljótlega bara að drekka hverja helgi og svo rúlar snjóboltinn einhvern veginn? Já, svo rúla boltinn nefnilega, sko, þetta er mjög skrítið út af því að það sem ég sat að tala með einum, ég fer svolítið mikið í sánu í Njarðvík, ég sat að tala með einum úr Njarðvíkinni og það sem honum fannst alltaf skrítnast það sem hann heyrði við mig var það að en Elvar er svo góður strákur. Elvar er svo góður strákur, skilju. Hvernig getur verið að hann hafi leiðst út í þetta, sko, þú veist, og það hefur í raun og veru ekkert með þessa hlut að gera hver leiðist út í þetta, sko. Þú veist, þetta er á öllum stöðum og öllum stéttum í þjóðfélaginu, þú veist, það sem er þetta fíkt vandamáli, þessi, mér finnst það nú lélegt orð en sjúkdómur, en þú veist, þetta er sem sagt geðsjúkdómur í raun og veru, sem hann nær manni hvar sem er. Og 15 ára gamall þá er ég bara búinn að gefa upp skólagöngu og er farin að vinna bara stanslaust og bara til að eiga fyrir og stutt eftir það er ég nánast yfirgefi heimilið frá foreldrum mínum út af því að þau voru að skipta sér svo mikið af mér, sko. Ég er 17 ára gamall þegar ég labba út þaðan en ég er 17 ára gamall líka þegar ég fer í fyrstu meðferðina mína, sko. Og þetta einhvern veginn vindir upp á sig bara svo rosalega fljótt, þú veist, áður en þú veist að þú ert með alls konar, fattar ég ætla ekki að gera þetta. Svo allt ertu farin að gera þetta, þú veist, ég ætla bara að reykja hass eins og var á þessi tíma og síðan allt ertu bara að nota amfetamín, skilju, þú veist, og áður en þú veist að verður einhvern veginn bara búin að yfirtaka lífið þitt og þetta var kannski gaman og spennandi til að byrja með, en síðan ertu byrjaðir að ljúga sjálfu þér að þetta sé ennþá gaman og spennandi. Þetta sé ennþá gaman sem er bara, þú veist, sjálfsblekking, ekki neitt annað, skilju, út af því að þú ert orðinn bara andlega og líkamlega háður efnunum, sko. En ég endist ekkert edrú, fíknin er maður ekkert búinn að átta sig á því endilega á þessum tíma hvað þetta er alvarlegt, sko. Og versta við þetta sem ég sé í dag, og í raun og veru bara það var hvað þetta gerir við fjölskylduna. Það er rosalega erfitt og það sem er erfiðasta sem ég er að díla við í dag, ég fekk fyrirgefningu frá þeim leið og ég fór að ná árangri, skilju. Það erfiðasta sem ég þarf að gera í dag er að fyrirgefa sjálfum mér nánast á hverjum einasta degi hvað ég gerði fólkinu mínu. Það er það erfiðasta í þessu. Það er ábyggilega ástæðan fyrir að árangurinn er svona lítill. Árangurinn er svona lítill í þegar fólk er að fara í meðferð eitthvað svona að, þú veist, eina sem fólki mitt vildi að ég væri edrú og væri að gera góða hluti. Þú veist, bara eitthvað, það skipti ekki máli, bara ekki fá mér og gera góða hluti. Það var fyrirgefningin komin. En ég þurfti að fyrirgefa sjálfum mér yfir öllum sásökunum og allt það sem ég hef valdið þeim, sko. Þú veist, móðir mín yngdist 10 ár eftir 3 mánuði að edrúmennskunni mín. Bara þá var hún farin að sofa nætunar og hún bara var allt í einu glæsilega flotta konan sem hún hefur alltaf verið, sem hún var búin að tapa út af áhyggjum af mér. Þú reyndi áður að hætta? Já. Hvað var öðruvísi í þetta skipti? Í þetta skipti var sko, ég verð að segja það, ég ætla að segja bara nákvæmlega
þetta var sko, að þetta skipti var ég ekkert að fara að vera edrú. Þetta skipti var bara, ég er búinn að vera stanslaust á einhverju flakki og jammi og svona og eins og ég segi, bara búinn að taka rosalega mikið toll á foreldrunum á þessum tíma. Ég kem til þeirra rosalega mikið toll og ég ákvað að fara bara í 10 daga út af því að hugsunin var ekki lengra heldur en að bara borða í 10 daga í senn, skilju. Það var ekki meira en það. En inn á hjá SOA og hjá SOA þá fer ég á sem sagt 12 spora fund og þar kveiknar einhver ljós. Það kveiknar einhver svona von og í raun og veru sko var líferni orðið leiðilegt. Það var ekki spennandi. Ég var búinn að þróa með mér sem sagt spilafíkn undanfarin 2 árin áður en ég verði edrú, bara til að fá einhverja fíkn út af því að lyfin voru hætt að gera það sem þau gerði alltaf fyrir mig og mér leiddist og ég er þannig einstaklingur sko að það versta sem gerist fyrir mig í lífinu ef mér leiðist. Þannig var ég bara komið leið að þessu. Ég var komið nóg og ég áttaði mig á því á þessu 12 spora fund og mér langaði bara að prófa eitthvað nýtt og trúið mér að það var mjög erfitt að þurfa að læra og út af því að þú veist, ég hef alltaf verið sko með sterkar skoðanir og öllu og eitthvað svona og á þessu tíma sko þurfti ég að átta mig á því að skoðanir mínar skipti ekki neinu máli sko. Þú veist, ég þurfti að leggja þetta allt til hliðar og ég þurfti að viðurkenna fyrir sjálfum mér að ég væri búinn að sem sagt lifa lífinu á rangan hátt. Alveg, frá byrjun til grunni. Ég þurfti að byrja að æfa mig að bursta í mig tennurnar 2 sinnum á dag, ég þurfti að búa með rúmið mitt á morgnana, ég þurfti að læra að tala við fólk upp á nýtt sem var rosalega erfitt. Ég man eftir að hafa farið með foreldrum mínum upp í bústað stutt eftir að ég verði edrú, ég fyrir með foreldrum mínum upp í bústað og ég gat ekki tala neitt í yfir 48 klukkutíma út af því ég kunni ekki eiga samskipti lengur við eðlilegt fólk. Þannig ég þurfti að sitja og hlusta og átta mig á því hvernig ég get hagað mér sko. Þú veist, og það hlutir sko, þú veist, þessi hlutir eru ótrúlega erfiðir. Það fyrir 28 ára gamla mann einhvern veginn að átta sig á því að ég er bara eins og lítið barn sko, komin á pelan aftur og byrja bara þaðan. Og eins og ég segi, rosalega særandi fyrir egoið og þessa hluti sko, þú veist. En einhvern veginn var ég bara á þeim stað að ég ætlaði að reyna þetta, þú veist. En þá daginn í dag, 2 ár pluss seinna, ég er ennþá að læra fullt af hlutum. Ég er ennþá að æfa mig í fullt af hlutum, sko. Og já, þú veist, það þarna það sem ég segi, sko, að það hafi verið öðruvísi sem breyttist í raun og veru, var það að ég sá það að það væri möguleikar í boði. Þú veist, eins og ég sagði með skólan, það var líflína mín. Og eftir að ég fekk einhvern veginn þetta tækifæri sem þau gáfu mér þannig í skólanum sem ég verð óendanlega þakklátur bara allt mitt líf fyrir var einhvern veginn það gaf mér von það að ég á skilið líka betra við. Að ég eigi skilið bara að fyrirgefa sjálfum mér, fyrirgefa öðrum, þú veist, og vinna því bara að verða betri maður. Hvað heldur eiginlega við sem samfélag horfandi frá þínum bæjardyrum séð? Hvað getur gert betur til að hlúa að þessu unga fólki sem fetar þessa braut? Ég er harður á því sko að Forward kemur með fræðslu. Ég mun aldrei labba neinum og segja ekki gera þetta, ekki prófa, ekki gera hitt, skilur við það fólk á í raun og veru að vera nógu klárt að átta sig á því að það á ekki að fara út í þetta, skilur við, þú veist, En við þessi samfélag sko, í raun og veru, fyrsta sem þarf að gera er að hætta að trýta þetta eins og glæpi sko. Já, þú veist, mörgum tilfellum, auðvitað er sölumenn og allt það alveg hrikalegt, skilur við, en í mörgum tilfellum er þetta einstaklingar eins og ég sko. Þú veist, ég meina, ég er sonur foreldra minna sko. Þú veist, ég er vel upp alinn og mér var kennt hvað er rétt og hvað er rangt í lífinu sko. Þú veist, enn og aftur eitt af augnablikunum sko, það erfiðast einhvern veginn við þetta er alltaf fjölskyldan. Alveg sama, þú ert alltaf einhvern sem þykir vænt þig sko. Og erfiðast að við þetta er það hvað maður í vörn
ýtir maður þeim í burtu frá sér, eins mikið og það getur. Ég gleymi því ekki að hann faðir minn, sko, þú veist, hann var orðinn svo þungur á síðustu 2 árin ég varð edrú, að við áttum allan einn samskipti eða neitt þannig. Og síðan eftir að ég kem og ég fer hann á árangri og þá sitjum við saman, ég gleymi þessu augnabliki aldrei, sko. Við sitjum við saman og erum að horfa á sjónvarpið eftir. Ég er búinn að vera 2-3, ég er nýkominn inn í skólan og svona, 2-3 mánuði edrú. Og við sitjum og erum að horfa á Criminal Minds á RÚV. Og við sitjum og erum að horfa á þetta og þátturinn var svona hálfnaður og gamli byrjar að vera þreyttur. Hann stendur upp og hann klappar með svona hausnum. Segir góða nótt elsku Elva minn, ég sé þig í fyrramálið. Og ég grét samfleytt í 3 klukkutíma eftir þetta augnablik út af því að ég var búinn að gleyma hversu mikið ég þurfti ást föður míns á að halda. Að ég grét stanslaust, ég segi alltaf að ég þurfti að horfa á plúsinum hvernig þið náðu morðingjónum í þættinum skilur út af því ég náði mér ekki, ég var bara með ekkana og allt það og það var alls konar svona augnablik í lífinu mínu þegar ég byrjaði að vera edrú sem ég átti mig bara á, wow, þú veist, þetta ekki búinn að vera ýta í burtu frá mér í 13 ár og þegar þetta var það í raun og veru það eina sem ég þráði og vantaði, sko. Það var rosalega, það var rosalega upplífgandi að átta sig á því og fara að taka því með, þú veist, einhvern veginn með opnum örmum, sko. Að læra að vera elskaður líka, aftur. Það er rosalega erfitt. En þegar fíkillinn, alkohólistinn, er í neyslu, getur maður eitthvað gert? Getur maður gripið inn í? Þar fíkillinn að finna það hjá sjálfum sér. Nú þekki ég fólk sem hefur dílað við svona, eins og kannski flestir þekki eitthvað sem dílað við svona. Og maður hugsaði einmitt, hvað gæti maður tekið símtal? Getur maður sendt skilaboð einhvern veginn þannig að fólk viti að þú sért til staðar eða hvernig virkar það? Þú veist, þar viðkomandi bara átta sig sjálfur og finna sinn botn eða? Þetta er rosalega góð spurning og við höfum maður hefur oft pælt í þessu, sko. Og í raun og veru er þetta, sko, það sem kallast the window of opportunity. Og hann myndast stundum myndast hann bara í einu sinni, skilur við. Þú veist, maður veit það ekki, það fer allt eftir einstaklingum, skilur við. Og við sem fjölskylda og einstaklings til dæmis, sem er veikur fíkill eða eitthvað svona, við þurfum að vera svolítið opinn og vera að fylgjast með þessu augnabliki, sko. Því að það er alltaf þetta window of opportunity, skilur við. Þetta er eins og þegar ég verði edrú. Mitt window of opportunity, eins og ég segi, var mér leiddist, ég var einhvern veginn alveg bara hlutlaus, tilfinningalaus og allt, skilur við, og ég bara leiddist og ég ætla að kíkja á einn tólsporf. Settist niður, meðtók allt, breytti lífinu mínu frá því augnabliki. Það breytti lífinu mínu. Það var bara út af að þetta var smá gluggi þarna þegar ég sat hana niðri og var að hlusta og heyra það sem var að tala að það breytist lífið mitt, skilur. Window of opportunity. Og ég myndi segja í raun og veru eina sem hægt að gera er að bíða eftir og fylgjast með þessum augnablikum hjá manneskjunni sem þið þykir vænt um. Út af því að þetta augnablik kemur og hugsanlega reynir hún að forðast eins mikið og mögulega getur á þessu augnabliki. En þetta augnablik kemur og þar þurfum við að vera tilbúin að grípa það. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Sæl aftur. Sigga Dögg kynfræðingur er að gefa út nýja bók fyrir ungmenni og foreldra sem heitir Kynvera. Sigga Dögg er líka mikil áhugakona hrekkjavöku og allt sem henni fylgir. Við kíktum í heimsókn til hennar og ræddum hrekkjavökuna og nýju bókina. Hvernig kemur það til að þú ferð að skreyta húsið þitt svolítið svona sérstakann hátt og verður svolítið Halloween-óð kannski, ef maður segja sem svo? Já, kannski fekk ég bara loksins útrás fyrir einhvern sem hafði bara alltaf blundað hana undir niðri. Það er allan tilgáta mín.
En ég bara mjög hrifin af yfirnáttúrulega og þetta svolítið sú hátíð, einhvern veginn svolítið spooky og draugalegt og yfirnáttúrulegt og allt það. Og það var eiginlega ekki almennilega sko fyrir en ég kannski eignast börn sem ég fer að hugsa, ok, en hvað væri gaman að skreyta og bjóða krökkum. Og ég rosa sjálf fyrir svona upplifanir, þú veist, mér er gaman að fara á nýlistasöfn þar sem að þú svolítið kannski svolítið svona árás á skilningarvitin og þú ert svona hvert á ég að horfa og hvað er ég að skoða og mér langar svolítið að gera það við heimilið. Og mér finnst ég í rauninni svona ár frá ári alltaf byggja ofan á og gera svona massífara og stærra og meira og mér finnst það bara mjög skemmtilegt sko. Hvað endar þetta svo? Þetta endar vonandi í bara svona skipulögðum heimsóknum í eitthvað svona spooky Hrekkjavökuheim. Hvernig finnst þér þessi hátíð, hún náttúrulega tengir svolítið Reykjanesbæ sterkum böndum út af einmitt grönnum okkar fyrir kananum. Tengjur svolítið við það kannski einhverju leyti? Já, ég myndi segja algjörlega. Ég meina það voru allir krakkar, þegar ég var unglingar, það voru allir krakkar sem einhvern veginn stálust upp á völl og var að reyna að komast upp á völl og ég sjálf fekk að fara upp á völl þegar mamma vann þar og þegar maður var að segja frá því í skólanum, maður hefði farið í þessar, hvernig gangarnir voru skreyttir og maður hefði fengið að fara í þessar veislur og maður gæti sýnt allt nammið og allt þetta. Fólk sem alltaf öfundaði mann bara massíft og ég var bara eitthvað svona, vá, þetta er svo skemmtilegt. Af hverju er þetta ekki hér? Þú veist, af hverju erum við ekki með í þessu partí? Og hvernig finnst þér Íslendingar núna svona meðtaka þetta? Mér finnst bara að vera átrúlega svona gleði að byrja, þú veist, og mér finnst einmitt fólk svolítið vera að taka þessu fagnandi en taka þessu meira finnst mér út frá sko krökkunum sem er náttúrulega frábært. Það er eins og það sem maður sér í Bandaríkjunum en Hrekkjavakan þar er ekkert alltaf eitthvað hræðileg, hún er líka alveg svona krúttleg og dúlluleg og það er svona einhvern veginn nýr armur, það er svona eins og eitthvað svona baby-útgáfa, krúttuð útgáfa af Hrekkjavökunni. Þannig að mér finnst þetta svona að þú ert með börni, þið langar að gera eitthvað skemmtilegt og það er ekki svo páskarnir sé eitthvað, við erum ekkert með kanínur út allt og unga, við skreytum ekkert fyrir það neitt sérstaklega. Þannig að mér finnst þetta svona bara bæti enn einu við dagatala okkar til að lyfta okkur upp, hafa gaman og stytta kannski aðeins virkun. Svo náttúrulega búningarnir spila stóra rullu í þessu öllu saman, þannig að það þykir okkur svolítið skemmtilegt að klæða okkur upp í búninga, þannig að enn ein hátíð sem bætist við þannig þykir okkur ekki leiðilegt, held ég. Nei, ég held ekki heldur og líka bara skólarnir, þú veist, þetta er enn eitt tækifæri til að skreyta skólan, föndra og hafa bara einhvern veginn hittast og hafa gaman. Mér finnst það alltaf fínt. Þetta er allt öðruvísi en eins og til dæmis þegar fólk gagnrýnir þetta amrískt og eitthvað svona. Allt öðruvísi en eins og með Valentínsdaginn. Það er ekki svona parahittingur. Ef Valentínsdagurinn væri kannski rammaður þannig að bara eitthvað pör hittast og hafa gaman saman. Valentínsdagurinn einhvern veginn held ég svolítið dettur niður út af það er eitthvað svona, já, þú átt að kaupa eitthvað eða þú átt að gera eitthvað við þessa manneskju því það er þín skylda. En hérna í Hrekkjavökunni, það snýst ekkert eina manneskju, það snýst bara svona stóran hóp, allir með, allir þá gaman. Það er svo auðvelt einhvern veginn að rífast með því. Og þú sankar þessu að þér hvaðan það var að eða ekki, þú þarft ekki að kaupa þetta út í búð, þú getur búið til svolítið skreytingarnar og allir taka þátt, ekki satt? Jú, við erum svolítið í því. Við höfum verið að mála fjörugrjót og við reynda kaupum gras, skerum það út og svo eigum við skreytingar bara ár frá ári þannig að þetta bara byggist upp, byrjaði bara mjög smátt, þá vorum við með klipptum út leðurblökur og svo vorum við með appelsínugulur og hvítar blöðrur og ég teiknaði á blöðrurnar og ég klippti út bara eitthvað hrekkjavaka og hengdi upp og svo hefur þetta bara einhvern veginn svona byggst upp á það og mér finnst það ótrúlega skemmtilegt en svo líka fólk gefur mér alls konar. Og það er orðið náttúrulega þannig að krakkar eru núna að ganga í hús og við erum svolítið byrjað að taka þetta aðeins lengra, alla leið. Við erum byrjað að greikka það gott í hús og það náttúrulega er svolítið traffík fyrir utan hjá þér þegar það er í gangi. Jú, það er svolítið brjálað þar og ég er svolítið hrifin að því að þar tek ég til dæmis algjörlega íslenskuna. Og ég reyna að segja hrekkjavaka og ég er algjörlega í þessu grikkur eða gott og ég segi það alveg þegar einhver kemur og segir trick or treat, þá er ég bara eitthvað eða ertu með íslenskuna? Og þá er eitthvað, og ég segi, hvað er þetta á íslensku? Grikkur eða gott? Já, ekkert mál, gjör svo vel. Þannig að mér finnst líka, þú veist, að það er alltaf í lagi að halda íslenskunni í þessu. Það má alveg hafa það, skemmtilegt. Mér langar aðeins að ræða við bókina þína. Já. Þar eru svona viðkvæm mál fyrir unglinga og sérstaklega samskipti kannski foreldra og unglinga, hvernig á að tala kynlíf og hvernig þetta allt saman kviknar. Þannig að náttúrulega tæklar þetta með því að matreiða þetta svona. Hvernig ertu að koma þessu fram einmitt í bókinni? Já, þetta er hana Veru og að því þú komst inn á foreldrana, foreldrarnir vil alveg spila hlutverk í bókinni og svona samtöl við foreldra og
hvernig við fáum svona upplifun unglingsins á því að vera dónalegur og leiðilegur við foreldra sína og hugsa, staldra við hugsa með þess að ég kannski ekki vera svolítið ósanngjörn. En mér langaði bara, ég nenni ekki að segja fyrirgefið við, þannig ég ætla bara að skella hurðinni og þú díla bara við það. Þú veist, þannig að við fáum líka svona svolítið þá innsýn. Og Vera býr sem sagt ein hjá pabba sínum. Mamma hennar dó við að fæða hana. Þau búa bara 2 saman. Og pabbi hennar er með mjög mikinn umhverfiskvíða og hann er svona dumpster diver sem að sletti. Þannig að hann er að kafa í gámum og þau borða bara útrunnin eða ókeypis mat eða allt sem er á mega afslætti. Þannig að það kemur rosa umhverfisvinkill inni í gegnum hann og hann til dæmis handsaumar dömbindin hennar. Hún er að byrja á blæðingum, eða bíða eftir að byrja á blæðingum þegar við komum niður í söguna. Og hann er svo spenntur og langar að halda túrpartí og er svona æðislega femínískur og framsækinn pabbi. Þannig að það er svolítið gaman að líka taka bara, að leyfa foreldrum að vera með í sögunni án þess að þessu ósanngjörn eða leiðinleg. Og ein vinkona Veru til dæmis mæður hennar. Þær eru mjög svona opnar og í andlegum málefnum og þú veist, gaman líka að foreldrar fá svolítið jákvæða sýn án þess að vera einhvern veginn, þú veist, mér finnst oft foreldrar gerðir að grýlum stundum í unglingabókum, ekkert öllum en stundum. En þetta fjallar sem sagt hana, já, Veru. Og þetta er rauninni bara ágrip inn í dagbókina hennar. Og þessi bók byggir rosa miklu leyti á bara mér sem ungling og ákveðinni atburðarás sem átti sér stað þegar ég var unglingur. Þannig að Vera er svona til hliðar við mig. Þú veist, það er margt mjög líkt með okkur og mikið af samræðunum eru orðrétt eitthvað sem gerðist hjá mér. En svo er annað sem er ekkert líkt og ég nota sem hefur komið upp í fyrirlestrum, í kynfræðslu. Leið við þökkum fyrir áhorfið. Minnum við ykkur á aðra miðla Víkur frétta, vikulegt fréttablað sem er dreift inn á öll heimila og Suðurnesjum í hverri viku. Víkurfréttavefinn vaff.is sem er með daglega fréttir frá Suðurnesjum og fyrir kylfingana er það kylfingur.is sem flytur fréttir af golfi alla daga ársins. Þennan þátt og eldri þætti af Suðurnesja magasíni má sjá á vef Víkurfrétta vaff.is og einnig á hringbraut.is. Við hvetjum ykkur einnig til að koma með ábendingar áhugavert efni í alla okkar miðla. Við verðum hér aftur í næstu viku. Verið sæl.